Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zodi se honó uggúa manúic héinla fol, bekuf, beyadob, begairot, bura, héndilla kiccú maincór lis zodi fusár goittó, añáttu hodún maincór lis accíl, añí hín ditam. Gaiyó no de, bolot no, héndilla hodún manúic. Na, na, añár hotáttu bura no mainno. Kiyá, inte añár gún hodún hotá. Toi maincé bekkúne Rohingyar thaim or mazé ziín hodún ehón soledde. Ama kónda loiyóre zadde. Iíne ki goríbo de, añí kiccú buzí no faridde. Buzí kiyá no faror? Tui bekufor leisot goillós goi, yá noóile bicí salakor leisot goillós goi, étella buzí no faror de. Mazé mikká tákso na, ek aza buzí faribi de. Mazé mikká ták, ek aza buzí faribi de. Zettót aró buzí no faror de, tolla ekkán wajá asé. Ziyán niki tui ekkán maincóre ebbere cúru óite céc foijjonto zibá uggúa gail dóra híba tor demage bagái feladde. Tottú diabetes óiye. Tui mane miçá biyaram óiye, tui uggúa guli hágoi. Yáni tui diabetes-or injection margoi, noóile tui oinno ekká honó ekká ham gorgoi. Diabetes homibolla. Toi tottú gail zaibi goi. Gail dile goi tor, tui normal ot ai zaibi goi. Normal ot aile tor hotá maincé fúnit fare. Cáyod. Goltir sáte. شبِ غم مجھ سے مل کر کیسے روئے، ملا ہو جیسے صدیوں بعد کوئی۔ Aijjar gín endilla soler dam. Kúci naki kúci ezahar goríyum, naki perecani goríyum? Ki hoito hoódde? Hé? Só emotta. Rohingya nojuwan ókkol, ziíne zorot bizi roidot furiyóre, guñça guñça koumor future olla, azadilla, guñça koume, dase zati ai añára ekkán héndilla سر اونچا کر بات کرنے کے لیے، روہنگیا قوم زندہ باد, en hoibolla buliyóre. Ze zagar mazé manúic lamba douloi duñri no fare, háñçi no fare, zaga hínot mazé handól loi loiyóre, uggúa 7 cer, 10 cer, 800 cer ola uggúa uggúa bonduk loiyóre duñron. Allahe, ajib. Guñça koum thiya, yiánoré bekkúnottú báfon sa, hénke fare ya, Allaye sailé. Ze zagar mazé lamba do nai, ze zagar mazé suri no raké góror mazé, tabbe, samis, damis ókkolor zoriya. Zaga yíanor mazé aziya fitino, Rohingya koume ekkán azadir dhek maron, ar duniyaiye azadir uzu háwa neelai don. شبِ غم مجھ سے مل کر کیسے روئے۔ Añára beggúnottú fókor goron, fókor mehsus goron sa, zara híinore laina goré eriya. Ar ene to hono tamonza mamonza asé de híinottí, ziíne gailor mastor ókkol asé, teteza ókkol, hítarar do hono hotá hoó de no forer. Hítarar tajib laibo. Saibo yó video, abar un cúru yó goribo. Kiyá? Arang de nai? Ei foijjonto tui duwá manúic dola goríyore tor foti asé né sa? Toi ot faibi. Hailla hoilam de tor beçi hoódde tor foti nai. Duwá manúic dola gorí tor foti asé né sa? Tor zubanor mazé gail, tor zubanor mazé honókkan héndilla miça zuban, mozbut zuban, tore tui banai no faros, tui ar zonore kengori hedayot foóñsabi, ar zonore yani din no hedayot mani bana din foóñson híyan no, hedayot mani bout dhoilla. Mane, toi híyano, tui ar zonore kengori banabi? Hétolla maincótti ekkán sa, maincé ekkán ciz deké. Keti gore, lamattú Kéti goré dé, moris háibo, olot háibo, fiañs háibo, roún háibo, oisa moisa, bóut dhoilla félai, eri yíanottú faida tulibo, lekin héçe hodún kér fuitte dé. Ki fuitte dé? Héçe hodún kér fuitte. Héçe hoto dhoilla aró gas kéti, ziyán zaga soibo yíanor mazé hoto dhoilla gas táke, híinor uzur nosá. Bagan lagaibar cót tuñí bagan lagódde gas híinoré taza gorór, faní dór, ar hodún gasóre dé mari félor. Híkka moredde híkka kiyé nosá. Hoikka saá dé. Gula keén dóijje? Uormikká. Faida ki ór? Híinor zoriya ki faida óibo? Yían saá dé. Accá, yían. Gaine bolot algaiyóre nosinót dóile, aine, fothú mari ana forot dóile, tui keéngorí ore hami engoribi? Itaré ekká laik do, yían hoi fariba, tecarai fariba. Bal, itaré ekká gorí ore share goró ya, itaré ekká tecaron, tui bana, yíanot asós dé. Ar noóile engorí mehénnot goródde manúic, eto dhoilla goródde manúic, kiccú kamiyabor fol tottú dahái kiyá nozar? En iínoré kamiyab en hoóde ya, hoóde añáráttu edún manúic tuáñráttu liyai faijjé, añáráttu manúic logi óggoi dé, añárár sáñti ókkolóre tuáñrár ikká fargarai faijjó dé, híino tuáñrár agottú loti tuáñrár manúic. Añárar sáñt ziín asé, añárar foóñti ziín asé, añárar dhoilla ziín asé, híinoré hodún fargaraiyóre hodún ikká liyaiccí, híin foóila lóti tuáñrar manúic. Héen táijjo niki añárar ikká aileyó añárar nizam maze táikke tor kiccú hedayot fouk. Homse hom síkouk, azadi ki ciz buzók, en hoiyóre tarare háwa diyat táikkilam de. Añára háwa diyat táikkilam de. Einla hoóde itará scooter sairgán loiyóre giyé dabbab, mane Honda sairgán loiyóre, 10cán loiyóre de asé, kúndamma duizon, tinzon, fañszon, uggúa uggúa, dhoóñr dhoóñr, sela sela bonduk loiyóre duñijjé itará. Añára 20yán loi dhouriyum. Iínoré hoóde bag, tiger ka bacca, bagor bacca. Ar cíyalor sam, bagor sam beraiyóre cíyal dhuñille híinor honó kimot óibo né? Uitará hoóde sairgán loi duñijjé Arkanor zobinor uore. Añára añcthuán loiyóre zaiyum de, hítara 20 zon fóuj loi duñijjé, añára 50 zon fóuj loi zaiyum de. Iínoré hoóde bahadur. Ó hoóde, híinor zoriya ki óibo de, ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, yián ki óibo de, kiyólla tuille de? Iín buzdil ókkol. Iín ki buzdil ókkol. Bana, ek zamana tha yar. Arkanor mazé manúic táite de. Zamaiye fuainde tuainde bidecóttu tó thiañ di feçá. Bana, mane ki, zamaiye hoódde nizor fuaye, nizor, giya, de asé, beçauaye bidecóttu thiañ di feçá. Tó góror mazé zerfuain terfuain saitó nuaiyé no, oinno mikkátti ba. Añára farar mazé ekkán héndilla hándha óiye. Añára yaze farat así eriya, héndilla ekkán hándha óiye. Zamai rasta bái háñçi giyé de 50,000. Hóde itaré 50,000 thiañ buda ó diya goi. Kiyólla? Hóde ite bana añár dorza bái háñçi giyé. Zerfuar zamai uá. Toi híte zodi abbar ikká tui ikká aiyér dóile hóde 1 lak. Ki hoódde? Ikká zodi abbar aiyér dóile hóde 1 lak. Iín endilla kimoti no né manúic. Bana manúic iín ikká uniform findi bonduk hañdot loi nizor koumor azadillai buliyóre, nizollai, nizollai, nizor koumollai, nizor futureollai, nizor fuain sáindollai, nizor anewala nosolollai buliyóre Arkanor zominor uore héndilla gorí háñçi giyé de yíanollai, ó bazi ókkol, 1 lak no. Uitaror mazé zamai háñçi giyé de, góror dorozar rastattú 50,000. Fuain ín engori háñçi giyé de, ere 10 lak doon accíl. Énken bahádur fuain táke Arkanor zominor uore, endilla ken mozbut fuain táke, endilla ken Allar mazé endilla Arkanna fuain endilla ken. Shabe gham mujhe se mili. E? Uitaror mazé zamai muúntu háñçi giyé de zodi 50,000, 1 lak de dóile, íba zamai. Uggúa ziyór zamai. Iín añárar decótta thiyar fuain, decótta thiyar zamai ain. Iínoré hodún diya foribó fán lager tuáñrattú? Hé? Iínoré hodún diya foribó fán lager? Bana uggúa birisor uore yíantu tíaiyóre uikká giyé de. Zai. Hodún diya foribó? Híin héen fuain no né. Tók de híinor taarif. Híinor taarif goitté goitté furai no fare de héndilla hodún. fuain, héndilla hodún powerful, héndilla hodún nojuwan, dase ki nam hoó, añárar fuain, añárar báiyain. Ene Allar mazé tarare aró mozbut gorók, tarar jigar, dilore aró dóñr gorí douk, mozbut gorí banai douk. Mukabela Allah buliyóre añárar fúti ziyóre. Héndilla aró dua goríba de, amin. Aró dua goríba tóu. Ki buzáito saádde? Ín ki óibo de? Hánnak, hodú, anda salon faádde de hodú loiyóre. Ki loi? Hodú loi, masalan, salor hodú, ya kuáñra, ki de? Híbare hono hodú loiyóre birani banane honi giyé na bana? Tui to uggúa hodú, anda ettiyar kiniyóre, miyai diyóre, dui ek hottó há goijjé na. Tolla de yían faida óibo de. Hodú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddur hoi fari diba. Aiyér dusara 10 minit, 15 minit. Moza aibo, moza aibo, thaim asé. Incállah, onora só, yián tulóta fitin cúru. Yián tulóti fitin cúru. Solibo de, ki solibo de? Arkanor azadi. Arkanor azadi. No ruikkúm, no tíyaiyum. Zará duniya yiánottú moribá de yián ekin goró, mo baf, mo dada soiddó guccí mori giyé, tuáñr gín mori giyé de. Hodú tarár gín beggún táki giyé de, héen óibo. Lekin soiddó guccí beggún mori giyé, aró moriyum. Bála maincór zaga diyan. Ekkán faárot, ekkán ziyonot. Zin bála hín eçé baáre hoçé, moidanor mazé bála manúic. Kimoti ciz rastat no táke. Kimoti ciz becá zagat no táke. Kimoti cizoré sóoli eçé de, zeçé zaibo héçe sóoli rakíbo. Kimoti ciz. Yá noóile nizottú nizoré sóola foribó, yá worna honó maincé ibáre sóolibo, kimoti ciz ibáre. Uggúa manik rastat faiba niki, hát hór, hát falla feraiyé, beraiyóre feṭir bútore. Allah, dua goró, incállah, kamiyab óite deri nai. Dua goró, Allah nosib bodoli dibo. Yián héndilla Romzan Corif, iftari goríbolla buliyóre, iftari loiyóre 10 minit, 20 minit agottú lóti boi boi, Allah, añárar ekkán dec de, Allah, añárar fuain zaindóre himmot de, ya Allah, añárar ekkán endilla ciz de ziyán honókiyóre no dos. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.